Hai Mei, alles gut bei dir? Halo Kak, alles, alles good. Was hast du heute gemacht? Ich arbeite heute, ich arbeite. Arbeitest du heute? Okay, der Vivi, geht es Halo dir gut? Kak, Mhm. mir geht es gut. Okay, hai Mentari, was machst du heute? Ich arbeite heute. Du arbeite auch heute ya, du arbeitest auch heute. Wie war dein Arbeit? Gimana kerjaan kamu hari ini? Mm, Ich, es ist müde und stressig. Ich bin sehr müde und stressig. Schade ya. Oke, apa yang kita pelajari kemarin pertemuan terakhir ada yang masih ingat? Datif, Datif. Datif. Apa itu datif, Devivit? Datif objek tidak langsung. Dan objek tidak langsung. Oke, apa yang bisa menimbulkan datif? Tania, apa yang bisa memicu? Atau kapan kita menggunakan datif? Maksudnya Kak, Oke, apa yang bisa membuat kalimat itu langsung jadi datif? preposisi, Preposisi. Apa aja preposisinya, Aisyah? House, they, need, nah, say, on, to, up. Oke, Gegenüber seperti satu lagi. Oke. Apalagi yang bisa membuat kalimat itu atau yang bisa membuat sesuatu kalimat menjadi datif, Devivi? apa ya Kak? Atau kapan kita tahu sesuatu kalimat itu akan langsung menjadi datif? Kalau Kalau ada ada dua, Pertanyaannya wo. Wow, genau. Lalu ada verben mit datif. datif. Salah satu verben mit datif itu apa? ge, Eh, ada yang ge, masih ingat? ge, Geben, Open. Geben, helfen, apa lagi? passen, Passen, glauben. ya. Glauben, dan lain sebagainya. Oke, hari ini kita konsentrasi ke listening dulu. Ya, kita konsentrasi ke listening dulu. Yang di sini, kan temanya ini adalah bekerja. Nah, kita masuk dulu ke sini. Wohin geht's du? Ya, silakan kalian baca dulu untuk kalimatnya. Mentari, lies bitte vor. Ja, in was Buch on Seite Kursbuch, Kapitel 7, Seite 84. Kapitel 7, 84. 84. Okay. Ya, paling atas. Sudah? Ja, wohin gehst du? Ein Arbeitstag wie immer. Holen Sie das Gespräch markieren Sie. Tom und Julia sind Kollegen oder keine Kollegen. Sie sind auf dem Weg nach Hause oder zur Arbeit. Sie sprechen über Ihren Arbeitstag oder Ihr Wochenende. Oke. Ada yang mau bertanya? Hmm, Aku belum. Gibt es Frage? Ada yang kalian tidak tahu di situ? ini maksudnya kita pilih ya Kak? Kita harus Cocokin atau gimana? ya kalimat mana yang pas. Yang Hmm, pertama ya. Oke, nomor
Oke, kalian dengarkan ya. Hey, guten Morgen. Guten Morgen, Tom. Fährst du immer mit diesem Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem Fahrrad ins Büro, oder? Ja, das stimmt. Aber heute ist das Wetter nicht so gut. Schön. Dann können wir ja ein bisschen reden auf dem Weg in die Firma. Wo ist jetzt eigentlich dein neues Büro? Ich bin jetzt im 3. Stock, im Raum 318. Ah ja, zusammen mit Marie? Ja, genau. Und wie läuft es bei dir? Ganz gut. Ich hatte viel Stress in den letzten Tagen. Aber heute ist ein ruhiger Tag ohne Stress, glaube ich. Echt? Da hast du ja Glück. Ja, ich habe heute Vormittag nur einen Termin bei der Bank. Wir müssen über neue Projekte sprechen. Und dann kann ich in Ruhe am Computer arbeiten, Mails schreiben und so weiter. Na, das klingt ja gut. Ja, der Termin dauert auch nur ungefähr 1 Stunde. Das ist echt gut. Und du? Ach, heute ist auch ein ganz normaler Arbeitstag. Zuerst muss ich zur Post gehen, dann habe ich einen Kundentermin und dann muss ich zusammen mit Kollegen eine Präsentation planen. Ah, für das große Meeting nächste Woche? Genau. Um 15 Uhr habe ich einen sehr wichtigen Termin mit dem Chef. Mit Herrn Schmidt? Ja, und du kennst ihn ja. Und dann muss ich noch einen Bericht schreiben. Das klingt aber nach Stress. Da kannst du heute wahrscheinlich nicht um 17 Uhr nach Hause gehen. Ja, es wird wohl spät. Ah, wir sind ja schon da. Gehen wir noch zusammen bis zur Firma? Ja, klar. Oke, yang bagian B-nya boleh bantu baca dulu deh Vivit sampai nomor 3, kemudian Aisyah sampai nomor 6. B. Lies bitte vor. B. Hören Sie noch einmal, kreuzen Sie an, richtig oder falsch, korrigieren Sie die falschen Sätze. 1. Heute Vormittag hat Tom keinen Stress. 2. Tom muss am Nachmittag zur Bank gehen. 3. Der Termin in der Bank dauert 2 Stunden. Dauert 2 Stunden. Vier, Julia muss zur Post gehen. 5. Um 14 Uhr muss Julia beim Chef sein. 6. Sie muss einen Bericht schreiben. Bericht itu laporan ya. Ada yang kalian tidak tahu artinya? Nah, coba kita simak sekali lagi. Dari yang B ini kalimat mana yang benar. Tapi kalau yang di atas itu ada pilihannya 2. Misalnya, Tom und Julia adalah kolega atau keine kolega. Lalu, Sie sind auf dem Weg nach Hause, jalan ke rumah, oder zur Arbeit. Weg itu perjalanan. Ya, kemudian Sie sprechen über Arbeitstag oder Ihr Wochenende. Kita pilih. Hey, guten Morgen. Guten Morgen, Tom. Fährst du immer mit diesem Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem Fahrrad ins Büro, oder? Ja, das stimmt. Aber heute ist das Wetter nicht so gut. Schön. Dann können wir ja ein bisschen reden auf dem Weg in die Firma. Wo ist jetzt eigentlich dein neues Büro? Ich bin jetzt im 3. Stock, im Raum 318. Ah ja, zusammen mit Marie? Ja, genau. Und wie läuft es bei dir? Ganz gut. Ich hatte viel Stress in den letzten Tagen. Aber heute ist ein ruhiger Tag ohne Stress, glaube ich. Echt? Da hast du ja Glück. Ja, ich habe heute Vormittag nur einen Termin bei der Bank. Wir müssen über neue Projekte sprechen. Und dann kann ich in Ruhe am Computer arbeiten, Mails schreiben und so weiter. Na, das klingt ja gut. Ja, der Termin dauert auch nur ungefähr 1 Stunde. Das ist echt gut. Und du? Ach, heute ist auch ein ganz normaler Arbeitstag. Zuerst muss ich zur Post gehen, dann habe ich einen Kundentermin und dann muss ich zusammen mit Kollegen eine Präsentation planen. Ah, für das große Meeting nächste Woche? Genau. Um 15 Uhr habe ich einen sehr wichtigen Termin mit dem Chef. Mit Herrn Schmidt? Ja, und du kennst ihn ja. Und dann muss ich noch einen Bericht schreiben.
Das klingt aber nach Stress. Da kannst du heute wahrscheinlich nicht um 17 Uhr nach Hause gehen. Ja, es wird wohl spät. Ah, wir sind ja schon da. Gehen wir noch zusammen bis zur Firma? Ja, klar. Oke, nomor 1, siapa yang bisa jawab? Devivit? Yang nomor 5A dulu. 5A, Tom und Julia is keine Kollegen. Keine Kollegen oder Kollegen? Kollegen. Kollegen, Kayaknya mereka keine ya. adalah Oh, kollegen. Oh, Kollegen. rekan kerja ya. kollegen. Mereka adalah rekan kerja. Rekan Tania, kerja. zwei. Sie sind auf dem Weg nach zur Arbeit. Ya, Sie sind auf dem Weg zur Arbeit ya. Oke. Mentari, Sie sprechen über Ihren Arbeitstag. ya, Ihren Arbeitstag. Aisyah, eins. Heute Vormittag hat Tom keine Stress. Richtig? Richtig. Hari ini dia tidak terlalu stres ya, karena kerjaannya agak longgar. Meriska, Tom muss am Nachmittag zur Bank gehen itu falsch kenapa falsch? karena dia Vormittag. Ya, bukan Nachmittag tapi Vormittag. Richtig. Good. Devivit, drei. Der Termin in der Bank dauert 10 Stunden is false. Kenapa falsch? Karena aku dengarnya dauert 1 Stunden tadi. Ya, ein Stunden, bukan zwei. Lanjut. Balik lagi. Mentari. Julia muss zur Post gehen. Richtig? Ada jawaban lain? Richtig. Lalu? Aisyah? 14 Uhr muss Julia beim Chef sein. False. Kenapa falsch? Karena dia bukan jam 5, bukan 14 tapi 15. Ya, 15. Genau. Meriska? Sie muss einen Bericht schreiben itu richtig. Yeay, betul semua loh kalian. Jago korennya. Good. Oke, sekarang kita lanjutkan lagi yang ke datifnya. Sebelum itu kita masuk dulu ke sini tentang Laura yang kemarin. Laura hat viele Fragen. Hören Sie das Gespräch? Welchem Thema spricht Laura? Jadi Laura membicarakan tema apa? Ya. Lalu itu ada yang B. Coba baca bagian B-nya dulu. Tania sampai nomor 3. Tania bis nomor 3. Kemudian Devivit bis nomor 6. Laura möchte einen Tag frei. Sie muss mit der sprechen. Zwei, sie fährt mit einem Freund und einer Freundin zu einem 3. Am Dienstag möchte sie schon Uhr nach Hause gehen. 4. Laura und Adnan fahren mit der U-Bahn und dem Taxi zu der 5. Sie sprechen dort mit dem Chef. Ist sehr 6. Laura möchte mit den Mitarbeitern ihren feiern. Kita dengarkan ya.
Hey, guten Morgen. Guten Morgen, Tom. Fährst du immer mit diesem Bus? Ja, aber du fährst doch eigentlich mit dem Fahrrad ins Büro, oder? Ja, das stimmt. Aber heute ist das Wetter nicht so gut. Schön. Dann können wir ja ein bisschen reden auf dem Weg in die Firma. Wo ist jetzt eigentlich dein neues Büro? Ich bin jetzt im 3. Stock, im Raum 318. Ah ja, zusammen mit Marie? Ja, genau. Und wie läuft es bei dir? Ganz gut. Ich hatte viel Stress in den letzten Tagen. Aber heute ist ein ruhiger Tag ohne Stress, glaube ich. Echt? Da hast du ja Glück. Ja, ich habe heute Tunggu dulu. Vormittag nur einen Termin bei der Bank. Wir müssen über neue Kok Projekte audionya sprechen. sama sih? Und Salah. Bukan itu audionya. Laura, möchtest du auch einen Kaffee trinken? Gern. Dann kann ich auch gleich etwas fragen. Was hast du denn für Fragen? Also, ich möchte nächste Woche am Mittwoch frei haben. Was muss ich da machen? Du musst mit der Chefin sprechen. Warum möchtest du denn Urlaub nehmen? Ach, ich fahre mit einer Freundin und einem Freund zu einem Konzert nach Stuttgart. Wir fahren mit dem Auto und wollen dort übernachten. Ah, schön. Kann ich am Dienstag auch schon um 15 Uhr gehen? Das ist nicht so gut. Die Arbeitszeit ist eigentlich bis 16 Uhr. Aber sprich mit deinen Kolleginnen und mit der Chefin. Vielleicht ist es okay für sie. Hoffentlich. Und unsere Besprechung heute Nachmittag, fahren wir mit der U-Bahn oder mit dem Bus? Gute Frage. Die Firma von dem Kunden ist nicht im Zentrum. Vielleicht fahren wir mit der U-Bahn und dann mit dem Taxi. Und mit wem sprechen wir da? Mit dem Chef, Herrn Palko, und mit einer Assistentin. Herr Palko ist sehr nett. Ich bin schon neugierig. Und dann noch eine Frage. Morgen habe ich Geburtstag. Echt? Wie schön. Ja, und ich möchte gern mit allen Mitarbeitern feiern. Ich bringe einen Schokoladenkuchen mit. Super. Dann können wir am Vormittag zusammen feiern. Sean? Noch einmal bitte. Noch einmal ya, coba. Laura, möchtest du auch einen Kaffee trinken? Gern. Dann kann ich auch gleich etwas fragen. Was hast du denn für Fragen? Also, ich möchte nächste Woche am Mittwoch frei haben. Was muss ich da machen? Du musst mit der Chefin sprechen. Warum möchtest du denn Urlaub nehmen? Ach, ich fahre mit einer Freundin und einem Freund zu einem Konzert nach Stuttgart. Wir fahren mit dem Auto und wollen dort übernachten. Ah, schön. Kann ich am Dienstag auch schon um 15 Uhr gehen? Das ist nicht so gut. Die Arbeitszeit ist eigentlich bis 16 Uhr. Aber sprich mit deinen Kolleginnen und mit der Chefin. Vielleicht ist es okay für sie. Hoffentlich. Und unsere Besprechung heute Nachmittag, fahren wir mit der U-Bahn oder mit dem Bus? Gute Frage. Die Firma von dem Kunden ist nicht im Zentrum. Vielleicht fahren wir mit der U-Bahn und dann mit dem Taxi. Und mit wem sprechen wir da? Mit dem Chef, Herrn Palko, und mit einer Assistentin. Herr Palko ist sehr nett. Ich bin schon neugierig. Und dann noch eine Frage. Morgen habe ich Geburtstag. Echt? Wie schön. Ja, und ich möchte gern mit allen Mitarbeitern feiern. Ich bringe einen Schokoladenkuchen mit. Super. Dann können wir am Vormittag zusammen feiern. Nomor 1. 3A. Mei. Iya, Urlaub, liburan. Mereka membicarakan tentang liburan. Genau. Mm-mm. Wohin mochte Laura gehen? Laura mau ke konser in Stuttgart. Genau. Konser in Stuttgart. Mm-mm. Oke. Coba nomor 1. Vivi. Aku nggak dapet Kak, nomor 1. Ada yang nggak dapat nomor 1? Mentari? Satu yang A atau yang B, Kak? B. Yang B, Kevin. Ya, Shevin. Genau. Apa itu Shevin? Atasan One. Genau. Bosnya ya. Nomor 2.
Aisyah? Ja, sie fahrt mit einem Freund und einer Freundin zu einem Konzert. Salah Kak? Konzert, genau. Dia mau pergi ke einem Konzert. Tania? Randstad mohe season aku dengarnya tadi drive. Oke, ada yang jawaban berbeda? Pun. Or. Enggak. Benar, dry. Yang benar tuh Tania. Funf itu jam kerjanya. Pierre? Meriska? Devivit dulu. Laura und Adnan fahren mit der U-Bahn und dem Taxi zu der apa ya Kak Firma? Ada yang dapat jawabannya? Summerfest bukan, Pak? Kemana? Ke Summerfest bukan? Nih. Und dann dazu Richtung. Nih, coba. Net, firma. Kunden. Zu der Firma. Yang benar tuh firma. Oh ya Firma. Lanjut, siapa yang tahu jawaban nomor 5? Net. Ya, net, genau. Nomor 6? Geburtstag. Iya, Geburtstag feiern. Good. Oke, sekarang masih kita lanjutkan lagi yang datif kemarin. Ya, tapi lebih fokus ke sini. Nah, kapan kita menggunakan cum, kapan kita menggunakan by, ya. Nah, kemarin kan kalian sudah tahu kalau pertanyaannya wo itu pasti jawabannya datif. Nah, kalau dia orang, ya, maksudnya person, itu bukan di aku di tempat ich bin im Devivit, nggak seperti itu. Tapi kalau kamu sedang di tempat orang, itu pakainya by. Misalnya, ich bin misalnya ich bin bei meinem Eltern. Jadinya ich bin bei meinen Eltern. Kenapa meinen Eltern? Karena pluralnya datif. Atau aku di tempat pria itu, berarti gimana? Aisyah, misalnya Aisyah by, atau Aisyah di tempat bosnya. Aisyah lagi di tempat bosnya. Bosnya itu cowok. Aisyah is by bosnya laki-laki. Der chef, jadinya datifnya dem chef. Oke. Aku di tempat dokter, aku sedang di dokter, berarti ich bin, dokternya cowok. Ich bin bei. Atau wir sind bei dem Arzt. Ya, wir sind bei dem Arzt. Nah, kalau ada by dem jadinya dia beim. Dari by plus dem. Jadi beim Arzt. Ya. Oke, lalu kalau pakai wohin kemana? Yang kemarin saya jelaskan, kalau kamu pakai zu,
Misalnya kamu tidak tahu nih ke-nya ini pakainya yang mana, pakai ke kah, pakai auf kah, pakai in kah, ya udah pakai zu aja. Ich gehe zum Supermarkt, ich gehe zum Chef, ich gehe zur Bank. Tapi teman-teman harus tahu gendernya, baru bisa didatifkan. Berarti misalnya kalau ke bank jadinya gimana? Mentari geht, gimana? Mentari Mentari geht zum Geldautomat. Geldautomat, boleh. Geldautomat itu adalah ATM. Mentari geht Zum Zum Geldautomat itu der die das. aduh, lupa lagi. Nggak tahu lagi. Geldautomat. Ayo, boleh nyontek. Boleh buka Leo ya? Boleh. Automat. Geldautomat itu der. Berarti jadinya Der berarti Dem. Jadinya cum. Zum Geld Automaten. Meriska hari ini pergi ke taman. Meriska Get atau mengendarai deh. Fährt zum Park. zum Park, genau. Sebenarnya yang paling sah dengan yang paling tepat itu adalah in den Park. Tapi kalau misalnya kamu nggak tahu lagi, ya udah pakai zum Park boleh. Itu tetap benar. Cara gramatik itu benar. Oke, bisa teman-teman? Kalau yang woher kemarin sudah ya. Nah, kalau yang woher, dari mana kamu? Dari mana gitu ya. Kalau tempat itu kita pakainya aus. Kalau tempat. Tapi kalau orang, misalnya aku habis dari tempat, aku habis dari bos, itu bukan dari aus. Bukan ich komme aus dem Chef, salah itu. Jadi tapi pakainya von. Misalnya Tania baru saja dari tempat bosnya, berarti Tania kommt. Tania, bosnya cewek, berarti kommt aus. Tania kommt aus Der Chefin. Ya, Tania kommt aus der Chefin. Kenapa jadi der Chefin? Karena ada kata Haus di sana. Oke. Kemudian misalnya Devivit dari dokter, gimana jadinya berarti? Dokternya cewek. Devivit kommt. Devivit kommt aus der Arzin. Bukan, salah ini form, salah, sorry. Font, ini jadi font juga. Font der Ärztin. Bisa teman-teman? Gampang ya. Jadi kalau kamu lagi dari tempat orang, maksudnya orang konteksnya manusia, pakainya font. Tapi kalau dari tempat, pakainya aus. Ich komme aus Lombok, aus Medan, aus Jakarta, dan lain sebagainya. Bisa? Ada yang mau bertanya? Tadi kenapa pakai kenapa aus ya? Aus itu tempat sayangku.
Aus pakai aus itu tempat. Tapi kalau pakai font itu orang. Oke. Aku baru datang dari tempat kamu, berarti ich komme von dir. On. Von dir, karena kamu datifnya itu dir nanti. Kan kalian baru belajar datifnya itu apa? Baru belajar datifnya kata benda kan, nomennya doang. Orangnya juga nanti ada datifnya. Sama seperti akusatif. Nomennya akusatif kan ada den, einen, orangnya kan juga ada. Ich jadi mich, du jadi di. Nah, datif nanti ada lagi. Orangnya jadi datif, personal pronomennya jadi datif. Ich jadi mir. Oke, sampai sini dulu ada yang mau bertanya? Habt ihr Frage? Tadi tuh kalau yang by itu Orang, di. oh di Jadi kalau tempat orang ya. dipakai orang, maka makanya by. Kalau dari mana orang pakainya von. Oke? Iya, Kak. Oke, coba kita kerjakan sebentar latihannya. Supaya kalian nggak keburu lupa. Coba yang ini 91 G
Bisa ada yang sulit? Dan yang bagian D juga ya. Bagian D yang ini yang penting kan. D paling atasnya itu juga. Jadi mana yang dari mana, mana yang ke mana. Kalian bisa tahu. Kak, Perti? was bedeutet Besprechung? Besprechung berbincangan. Perti, ada yang sudah selesai?
RT. Nomor 1, Aisyah. Yang G dulu, Syah. IG ya. IG-nya Dryer, Zoom, Zoo plus Dan, Driver oder Drizen Uhr. Ryzen 2, Drizen Uhr. Zoom, Zoo plus Dan, Coms Genau. Dunik, Zu dem ya. Oke. Tania. Jelas. Satu, dua, Ayo Tan. Nein, ich war. Halo Tania. Devivit aja deh. Devivit. Nein, ich war heute Morgen in dem Supermarkt. In dem Supermarkt atau Bei dem. nih, im. Oh, iya. Kursforman. Oh, iya. Kursforman itu singkatannya ya. Oke, Mentari. Nomor 3 ya? Nomor berapa sih Kak sekarang? Ini nomor 1, part dry-nya. Ich weiß nicht, ist gerade noch beim Chef. Beim Chef, genau, bei dem. Bei dem Chef. Eriska. Suaime. Halo. Tania. Hai Tania. Halo. Tania. Kamu suaranya nggak ada kayaknya. Coba login ulang, Tan. Oke. Hai Meriska. Meriska mana? Oke, balik lagi Devivit dulu. Ayo, Dev. Yang Zwei ya, Kak. Hmm. Was ist los? Willkommen gerade von dem Kunden. Dari mana? Von der Kunden. Von der Kunden, betul ya. Nih, ya genau, di Kunden. Tapi itu plural, bukan dari von der jadinya. Jadinya apa kalau plural? Plural. Den. Nggak ada. Ada dong sayangku. Oh iya ya. Sorry Kak. Von den Kunden. Kunden. Oke. Aisyah? Listen, Stressing Unset, Müssen wir noch zu einer Firma? Zu einer Firma. Jadi zu einer ya. Lanjut. Mentari? Können wir kurz sprechen? Haben Sie Zeit? Geht es auch um 3 Uhr? Ich komme gerade aus einer Besprechung und Aus einer, genau. Richtig ya. Oke, Meriska, sudah ada suaranya lagi, Mei? Ada yang betul semua? Ini? Salah satu. Ada yang salah satu? Salah 2. Salah 2. Salah di mana? Yang fonden. Iya. Oke, satu lagi salah di mana? Im Supermarkt. Oke. Meriska Aku salah yang 3. Ya, kenapa deh? Aku salah 3 Kak. Oke, kenapa bisa salah 3? Itu yang
Cuainer, aku malah cuainem. Enggak dong, kan Ainer. Aine itu kan feminin, sayangku. Aine feminin. Aine itu Yang feminin. Ain, bukannya jadi Ainer ya Kak ya? ya kan itu Ainer semuanya. Oh iya, iya benar. Aduh sorry. Fokus deh. Sorry Kak, sorry. Iya, iya. Jam malam sini, jam rawan emang. Oke. Tania, coba nomor Wohin Get Julia. Ini bocah kedua kenapa sih suaranya nggak ada? Halo? Coba ketik aja jawaban kamu, Tan. Nomor 1 kamu ya, Tan. Nomor 2 Meriska. Ayo, Mei. Wo is Julia? Wo is Yulia? Rizky kayaknya ngebug deh kok itu kameranya. Oke. Coba Aisyah, wo is Yulia? Wo is Yulia in their post? In their post. Jadinya? In their post. Oh, in their post ya. Nah, benar. Itu sudah jawaban akhir. Belum. Coba. Post itu their post. Bentar. Bukan dia Kak ya? Di pos kalau Post jadi zero. Iya, post itu di. Itu sudah jawaban akhir. Jadinya, wo is Yulia? Jawaban Aisyah? In their post. In their post. Wo is Yulia? Devivit bawahnya? in them shape. Nih, itu sudah ditentukan jawabannya semua. Mana Kak? Ini kan udah diambil. Baim Ya, shape. Genau. Woher kommt Yulia? Mentari? Kommt Julia aus der Post? Woher kommt Yulia, Tania? Kak. Udah ada belum, Kak? Halo? Udah. Woher kommt Yulia? Vom Chef? Home chef. Yang tadi apa jawabannya? Yang mana? Wohin get Yulia? Zoom? Zoom chef. Oke, genau. Ini Meriska kenapa? Mei, coba kamu log out deh, terus login ulang. Kayaknya dia nge-freeze deh. Ada yang mau bertanya di sini? Tadi yang im itu karena dia in plus them ya? Iya, betul. In plus them. Jadi in plus datif maskulin atau netral. Sekarang kita lanjut lagi horen sedikit. Halaman 93 hubung-hubungnya kalian perhatikan, ini kita mau cocokkan. 93. Iya, 93. Coba baca dulu pernyataannya, Mei. Udah ada belum dia? Tania coba. Tan, coba baca Tan pernyataannya apa itu? Apa saja yang ada di situ? Yang 7A, Kak. Iya, genau 7A. Einen Sprachkursbesuchen, Online-Aufgaben machen, Video sehen, Lieder hören, mit Deutschen Freunden Nachrichten schreiben,
Nach Deutschland reisen mit Touristen sprechen. Schreiben. Schreiben. Oke. Sekarang dia bilang Sprachkontakte. Hören Sie erzählen diese Personen über ihre Sprachkontakte. Jadi, siapa yang melakukan apa? Ya, coba kita dengarkan. Eins. Ich komme aus Frankreich und lerne seit einem Jahr Deutsch. Von Paris nach Köln ist es nicht weit. Also fahre ich manchmal nach Köln. Dort kann ich viel Deutsch sprechen. Das ist super. Ich mag auch Musik total gerne und höre viel deutsche Musik. Ich war sogar schon auf 2 Konzerten in Deutschland. Natürlich verstehe ich nicht alles, aber meine deutschen Freunde können mir dann helfen. Wir schreiben uns oft auf Deutsch und auf Französisch. Sie lernen nämlich Französisch. 2. Ich lebe in den USA und lerne Deutsch in einem Sprachkurs. Das macht mir Spaß. Ich lerne neue Leute kennen und unsere Lehrerin kann gut erklären und ist lustig. Am Computer lernen ist nichts für mich, aber ich sehe oft Filme oder Videos auf Deutsch. Manchmal kenne ich die Filme schon auf Englisch, dann ist es nicht so schwer. 3. Ich komme aus Prag und bei uns gibt es immer viele Touristen. Natürlich auch aus Deutschland, Österreich und der Schweiz. Ich spreche dann mit ihnen und gebe ihnen Tipps für Prag. Manchmal trinken wir auch noch einen Kaffee zusammen und erzählen uns etwas. Das ist ein super Training für mein Deutsch. Für einen Sprachkurs habe ich leider keine Zeit, aber ich mache gern Übungen im Internet. Da gibt es echt viel. Berarti? Noch einmal bitte. Oke. 1. Ich komme aus Frankreich und lerne seit einem Jahr Deutsch. Von Paris nach Köln ist es nicht weit. Also fahre ich manchmal nach Köln. Dort kann ich viel Deutsch sprechen. Das ist super. Ich mag auch Musik total gerne und höre viel deutsche Musik. Ich war sogar schon auf 2 Konzerten in Deutschland. Natürlich verstehe ich nicht alles, aber meine deutschen Freunde können mir dann helfen. Wir schreiben uns oft auf Deutsch und auf Französisch. Sie lernen nämlich Französisch. 2. Ich lebe in den USA und lerne Deutsch in einem Sprachkurs. Das macht mir Spaß. Ich lerne neue Leute kennen und unsere Lehrerin kann gut erklären und ist lustig. Am Computer lernen ist nichts für mich, aber ich sehe oft Filme oder Videos auf Deutsch. Manchmal kenne ich die Filme schon auf Englisch, dann ist es nicht so schwer. 3. Ich komme aus Prag und bei uns gibt es immer viele Touristen. Natürlich auch aus Deutschland, Österreich und der Schweiz. Ich spreche dann mit ihnen und gebe ihnen Tipps für Prag. Manchmal trinken wir auch noch einen Kaffee zusammen und erzählen uns etwas. Das ist ein super Training für mein Deutsch. Für einen Sprachkurs habe ich leider keine Zeit, aber ich mache gern Übungen im Internet. Da gibt es echt viel. Oke. Apalagi yang dilakukan oleh Lili? Mit deutschen Freunden. Ya, kata kerjanya yang mana? Verbennya yang mana? Schreiben. Schreiben. Berarti Lili, coba dibuat kalimatnya Lili seperti ini. Lili schreibt. Lili schreibt. Lili schreibt.
mit, deutschen Freunden ja, Nachrichten. genau. Lili schreibt mit deutschen Freunden Nachrichten. Oke, berikutnya. Was mah Lili, no? Dia melakukan apa lagi melalui audio tadi? Wiederholen, Iya, berarti Lili heard Horländer, leader. Leader itu apa? Lagu. Lagu-lagu ya. Lead satu lagu, leader itu plural. Wayne, apa yang dilakukan oleh Wayne? May. Oh, David, kamu dapatnya apa? Video Zayn, Berarti Wayne, Z, Z, atau Z videos. Dia itu kata-kata tidak beraturan. Wayne, Z videos. videos. Oke. Apalagi? Mentari, apalagi yang dilakukan oleh Wayne? Apa ya? Yang besuch Sprachkurs. Berarti besucht einen Sprachkurs. einen Sprachkurs. Genau. Berikutnya, yang paling terakhir, Aneta, Aisyah. Sprech mit Touristen, Sie spricht mit Touristen. Apalagi? mache Online-Aufgaben. Berarti Aneta macht Online-Aufgaben. Online-Aufgaben. Richtig. Ada yang benar semua? Ada yang benar semua? Oke, sekarang ke kalian teman-teman. Wann und wo lernen Sie Deutsch? Kita mulai dengan Tania. Wann und wo lernen Sie Deutsch? Jadi kamu jawab dengan format 3 itu. Misalnya am Wochenende kamu ngapain? Di Hausaufgaben kamu apain? Zu Hause kamu melakukan apa? Atau misalnya kalau kamu ada tambahan lainnya, mungkin chatting sama orang Jerman, ya kan? Coba. Kalian siapkan dulu jawabannya 2 menit. Kita mulai dengan David. Ayo deh. Aku Kak belum beres. Wann und wo lernst du Deutsch? Am Wochenende lerne ich Deutsch mit Video Zayn. Video Zayn, oke, di Hausaufgaben.
Maksudnya ini tuh ngerjainnya gimana gitu Kak? Atau gimana? Iya, kamu boleh misalnya di Hausaufgaben mache ich jede Woche. Oh, di Hausaufgaben mache mache ich aku buat Misalnya mengerjakan 3 kali tugasnya seminggu, kapan? misalnya 2 kali seminggu. Oh, sekali seminggu. Berarti gimana Einmal, Kak? einmal Einmal pro Woche. Einmal pro Woche. Lalu, zu lalu Hause, kamu melakukan apa zu Hause? zu Hause ich ich spiele mit meinem Sohn. Okay, mit deinem Sohn. Aisyah, wann und wo lernst du Deutsch? Wochenende spiele ich gern am Computer mit Freunden. Mit Freunde. Lalu, Di Hausaufgaben gimana Kak? Ini tuh tadi. di Hausaufgaben mache ich Di Hausaufgaben mache ich zu Hause, oke. Lalu zu Hause mungkin kamu melakukan apa lagi? Mungkin kamu mendengarkan musik, mungkin kamu ngobrol sama orang Jerman, atau nonton film. Zu Hause? Zu Hause Kak Zu Hause? Hause oh bentar Kak. Zu Hause kalau menonton tuh apa Kak? Sehen. Zu Hause Oder gucken. Zayet YouTube. Iya, YouTube. Oke, coba sekarang kamu tanya ke Tania. Tanya one un Wo? wo lernen Sie Deutsch? Good. Am Wochenende ich lerne Deutsch mit dem Buch. Die Hausaufgaben? Die Ausgaben ich mache seit 3 Tagen. Oke, zu Hause? Zu Hause ich spiele mit Freunden und sehen Film. Sehen Film, sehen. Oke, coba kamu tanya sama Mentari. Wann und wo lernen Sie Deutsch? Ich lerne Deutsch by gimana sih kamu bilang dengan cara gitu? Iya, mit. Oh ya. Mit am Wochenende. What is it? Sehe ich deutsche Filme. Deutsche Filme, oke. Und die Hausaufgaben mache ich apa ya? Anderen Tag kayak beda hari gitu kerjainnya. Oke, verschiedene Tag. Boleh, anderen Tag juga boleh. Lalu? Zu Hause lerne ich Deutsch und
telefoniere mit meinem Freund. Oke, good, bravo. Sekarang kita coba lagi di sini. Ada yang punya pertanyaan? Ada yang punya pertanyaan? Happy ya Fraga. Ini sudah jadi PR kalian belum sih, Dev? Yang mana, Kak? Yang ini, choose dan Ini belum. Ini yang C ya, belum. Oke, coba kalian kerjakan dulu sebentar. Choose dan dana. Ingat, choose dan dana Jumslus adanya di posisi pertama. Gimana, Kak? Sorry. Jadi choose, setelah choose dan Oh, setelah iya, iya. choose, setelah dan, setelah dana, langsung kata kerja. Misalnya, choose fahre ich den Computer hoch und dann gebe ich das Passwort ein. Jadi setelah kata-kata konektor ini langsung verben yang dikonjugasi. Ini berarti kayak yang kemarin tutorial itu ya? Iya, genau. Sama, Copy. sama dengan yang dibahas minggu lalu. Kemarin. Meriska udah masuk lagi belum? Atau masih freezing? Mana dia? Kok jadi nggak ada dia?
Scheide, Scheide. Vertisha? Belum Kak, nomor 5. Oke. Swai? Mentari? Zwei. Mhm. Zuerst, Mhm. zuerst, öffnen, jadi offene. Mhm. Offene? Nah, ich Mhm. das E-Mail, Das E-Mail? Mailprogramm, Genau. und dann schreibe ich eine Mail. Genau. Und dann schreibe ich eine Mail. Terserah kalian ya, kalian mau buat subjeknya ich oder orang lain boleh. Misalnya, zuerst, offenes du, ya boleh-boleh aja selama kalian mengkonjugasikannya benar. Oke, nomor 3, deh Vivi. 3. US Mhm. ich schreibe einen Text Ingat dan setelah zuerst langsung kata kerja ya. genau, berarti Zuerst zuerst. schreibe ich einen Text Mhm. und speichere ich die Datei. Genau. Aisyah? Jetzt zuerst mache ich Drucker an und drucken ich den Text. Mhm. Und dann drucke ich den Text. Tania? Zuerst spreche ich den Text. Ne? Oh iya benar. Zuerst
Speicher in den Text. Undan. Bisa pakai Zoom Plus nggak, Kak? Boleh. Zum Schluss boleh. Zum Zum Schluss. Plus mache ich den Computer aus. Good. Richtig. Oke, betul semuanya teman-teman. Oke. Nah, nanti PR kalian yang ini silahkan catat dulu sebelum saya lupa nyampeinnya. Ini sudah ya, Dev? Kemarin ya, Bev? Udah ya? Ini PR-nya. Seite 91 E dan sekarang kita masuk dulu ke sini. Ini penting soalnya. 89 5A. Kita lihat dulu. Coba kita baca dulu Aisyah. Coba ya sampai nomor 2 sampai nomor bis nomor 2 Aisyah, bis nomor 4 Mentari. Wohin geht's du? Noch Geld holen. Ich möchte im Café zahlen. Okay, dort ist ein Automat. 2. Hast du auch ein bei die Bank? Nein, warum? Oh, ich habe nicht genug Geld. Kann ich mit zahlen? Ja, kein Problem. Können Sie das Geld bitte? Natürlich. Wie ist Ihre Kontonummer? Good. De, Ada yang kalian tidak tahu artinya? Kontonummer. Konto itu akun. Nomor itu nomor. Jadi nomor akun. Konto itu bisa untuk misalnya akun Instagram kalian juga itu namanya konto ya. Jadi konto itu secara general artinya akun. Kalau bank konto jadinya akun bank. Ada lagi? Automat. Automat mesin ATM. Apa lagi? Coba kalian kerjakan sebentar ini 5A-nya. Zalen tadi apa, Kak? Cash ya? Kenapa? Zalen. Zahlen membayar. Zalen. Zahlen membayar, bestellen memesan. Bedanya geld automat sama automat apa ya? Sama aja. Sama aja. Sama aja. Tapi kan automat itu general. Jadi misalnya kalau kamu mau bilang automat itu artinya sebenarnya otomatis, mesin. Misalnya kamu mau ngeprint tiket kereta, namanya juga automat. Give es in automat gitu. Kalau geld automat ya berarti ATM uang. Oke.
Ferdi? Ferdi guys. Berarti Kerjakan dulu. Oke. Nomor 1, Tania. Ich muss noch Geld holen. Halo, suaranya ada nggak, Kak? Ada. Ich muss noch Geld holen. Ich möchte die Kreditkarte zahlen. Okay, dort ist ein Automat. Nee. Berarti yang Mochte. Überweisen. Ich mochte. Salah. Ada yang tahu jawabannya? bar. Überweisen. Bar bukan? Bar, Bar. genau. Oh, Bar. Ich mochte im Cafe Bar zahlen. Jadi dia mau membayar uang cash. Nein. Oke, David? Hast du auch die Kreditkarte bei der DD Bank? Nein, warum? False. Das Konto. Ja, das Konto, genau. Das Konto bei DD Bank. Warum? Mentari? Die Kreditkarte. Ich habe nicht genug Geld. Kann ich mit der Kreditkarte zahlen? Genau. Bolehkah saya membayar dengan kredit kartu? Oke. Lanjut. Aisyah, terakhir Syah. Können Sie das Geld bitte überweisen? Überweisen, genau. Überweisen itu transfer ya. Oke, ada yang mau bertanya? Habt ihr Frage? Überweisen tadi apa, Dev? Transfer. Kemudian konto tadi apa, Tania? konto itu akun. Bar, Mentari? Bar itu tadi bar itu uang cash. Genau. Sekarang di sini kalian diminta hören Sie das Gespräch. Jadi kalian bisa mengontrol cara pengucapan ST atau ST ya. ST atau ST, perhatikan itu B. Jadi kita mendengarkan sedikit supaya Aussprache teman-teman itu bagus. Tadi yang Seite berapa? Seite 89. 89, genau. Eins. Donnerstag. Aufstehen. Zwei. Musst. Steht. Drei. Stift. Test. Vier. Schwester. Stunde.
5, Stadt, Gast, 6, Juristin, Bestellung, Boleh coba diulang, Tania? Tan, nomor 1, Tan. Halo. Halo. Suaranya? Sudah ada Iya, suaranya. sudah ada suaranya. Tadi. Donnerstag, Aufstehen, muss, steht, Stief, Test, Schwester, Stunde, Stad, Gast, Juristin, Bestellung. Siapa yang mau coba lagi? Dev? Donnerstag, Aufstehen, Muss, Steht, Stift, Test, Schwester, Stunde, Stad, Gast, Juristin, Bestellung. Antari? Donnerstag, Aufstehen, Most, Aufstehen. Aufstehen, Most, Steht, Stift, Test, Schwester, Stunde, Stad, Gast, Juristin, Bestellung. Perfect. Oke, teman-teman, itu sudah benar. Yang terakhir hari ini, dia bilang, coba kita dengarkan. Pertanyaan ini yang benar kemana? Jadi, hören Sie die Fragen, welchem Thema passt zu Fragen? Ya, itu ada Essen, Arbeit, Geburtstag, Termin, und Urlaub. Seite sebelumnya. Seite 88. Eins, Wie viele Tage haben Sie im Jahr frei? 2, Mit wem gehen Sie ins Restaurant? 3, Wann müssen Sie morgens in der Arbeit sein? 4, Haben Sie morgen keine Besprechung? 5, Feiert man bei Ihnen in der Firma Geburtstag? 6, Kommen Sie mit einen Kaffee trinken? Verti? Noch einmal Noch bitte. einmal. 1, Wie viele Tage haben Sie im Jahr frei? 2, Mit wem gehen Sie ins Restaurant? 3, Wann müssen Sie morgens in der Arbeit sein? 4, Haben Sie morgen keine Besprechung? 5, Feiert man bei Ihnen in der Firma Geburtstag? 6, Kommen Sie mit einen Kaffee trinken? Nomor 1. Welchem Thema? Dev?
Pause bukan, Pak? Bukan. Ada yang lain? Urlaub. Urlaub, genau. Zwei, Mentari. Mit ein Restaurant essen. Essen. Drei, Tania. Arbeitszeit. Arbeitszeit. Aisyah. Nggak dapet Kak yang 4. Ada yang dapat? Termin. Termin, genau. Besprechung itu janji juga bisa ya. 5, der Pipit. Geburtstag. Terakhir, pause ya. Good. Sampai situ aja dulu hari ini. Ada yang mau bertanya? Gibt es noch Frage? Nein. Kalian sudah kelelahan juga. PR-nya nanti ini sudah ya. 94. 94 ya. Kemudian mengenai duit-duit sudah. 94 yang mana ya, Kak? 94 itu yang Seite 9. Seite 9. Delapan D. Oh, itu sudah kan? 88 itu sudah kan? Udah, Kak, itu. Iya. Udah itu kan? Sebentar. Berarti itu udah. Kita masuk ke berhalo, gramatiknya biar oke. Berarti ubung dry-nya aja. Ubung dry-nya. Bagaimana cara mengerjakannya supaya kalian nggak salah? Lihat contohnya misalnya. Gehst du zu Klaus? Nein, ich gehe nicht zu ihm. Oh, udah datif. Belum aku ajarin. Gak usah berarti nih. Belum saya ajarin ini. Ada lagi nggak ini ya? Yang datif. Udah PR-nya itu aja dan nanti membalas surat. Satu itu aja berarti. HP-nya Braga. Yang ini Kak tadi yang 91E jadi PR juga tuh. Oh iya, betul. Jadi 94 hubung 9 91E ya, dan membalas surat. Udah, itu aja. Gibt es Frage, teman-teman, sudah cukup untuk hari ini? Ya, cukup. Oke, kalau begitu. Siapa yang mau tutup? Aisyah. Bentar Kak. Ich danke. Euch für heute. Wir treffen am Samstag. Vielen Dank. Vielen Dank, Aisyah. Auf Wiedersehen. Tschüss. Ciao. Tschüssi. Dankeschön. Gerne.